Hello, sopi u le naote, dama hinkho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin, tuni hin thusim kihil le thei tah khat, lungset um tah khat ana ngaikhom kit u hitin, thusim ina ngai ding u chu ahile, Ngaidam Joulou kiti, i sopipau Len Haokip in ahin sut ahi. Tun aman ahin sut bang bangin athusim langa ana lut tau hite. Jankhang ding kon ahitan, kaloipa birthday party a kachena a kon kaumna lang kahin jot a chun kakham thim lheh jing e. Hijeh chun taxi vahle ho ngah dinga chun lampam a chun on ding dinga chun kana ding e. Chutia kana on lele pet a chun pasal khat gari neova ahungin kakom tah a ahung kingah e. Kachena ding eidongin kaseipeh phat a chun, hung tou vo, kei chena ding lampi toh akibang e tin anunga eitousah tai. Lamdung lhung a chun kamu nalna thei pen a chun kipa thu kasei lhung kei in, hinla ama vang apao nom behseh poi. Kaumna in mai kaphah lhon a chun gari angah in kakum lhon in lamlim pam footpath a chun cigarette chep dinga chun katou lhon e. Tuni chu napek dan hin tina tin eidong e. Ki introduction na ima umlouva golpha tah banga chun kakihou pai lhon jing e. Kaloipa birthday a party kabol thu ho chu kaseipeh a chun, ju nangol nom em tin eidong e. Kalunggel in hichepa hi evangelist khat tou ahidem tin kagel man e. Kadonbut vah lou phat a chun, kin tuni a pat kangol pan ahi, ahin tin, atot kahisah in kanui e. Hichun a cigarette chep ban chu tola agoi min in, akama akhu alhadoh jouva chun kei lang ahin ngah in, suhmil khah ding tijat umtah thusim eiseipeh e. Kum 6 masang a chun, tuni lhah nang bang a chun birthday party a kana che in, nilhah a kakikhen doh jouva chun chena ding dang hetlou man a chun shopping mall a kaloipa toh kagavah lut lhon e. Mall a natong nungah melhoi tah le fel tah khat kagamu a chun kakham toh ahile kalung ala ten jing e. Kaloipa toh kihe ngai ahijeh chun kaloipan amin le aumna mun eiseipeh e. Hinlah kaloipan hiche mi kitupnu chu jukham puma akimusah nomlou jeh a chun kadei banga chun kihettona ding chance aum tapoi. Ajing in Ria te in jona chun kache pai jing e. Kot a kagalut panpan le pei tin eina kihoh kin in kakin behseh in gate lang kagei deh chet e. Ria in mit tol leuva chun kam kaleuva chun eive in, sorry, sorry, ati loi chel jing e. Kanaopa toh nasangkhol kilou val a kanaopa kahin hisah ahi e, ngaidam tin jahcha pum le kisunglel pum a chun asei e. Kin jong, kei jong kakin val behseh in nanaopa kakihisah man e tia katot pai le hanu in anui e. Hichun insunga kalut lhon in akihekha, akinelsa banga chun kakihoulim lhon e. Hiche ni apat a chun Ria umna tin chenga kache jing in, anatohna hihen lang, a in aumna hijongle akoma kaga um jing e. Ria in kaumchan a kona chun kalungsetna chu akihen in hinla aloi agol dang banga chun eipol jing e. Kum keh khat lhingset anung kajui phat a chun nikhat chu totna banga chun kakoma um hi nom nasah jing ham? Kei koma naum pou le kei nang koma um hih jongleng khoh nasah lou ding dan ham tin eidong e. Ria, nang koma um bon hibanga nom a nang joh kei koma um dehset le chun leiset a ipi kadei be tah ding ham kati le, ahile kachena chen a neijui lut jing man a kin nang kanmo jui jing ding dan ham tia ei-eng ho phat a chun ngaidam thum toh lungsetna thusei kapan jing e. Ria toh kakingai hapta khat jong lhing nailouva chun kajukham pet ana mudoh in adaval behseh in dammo leuva chun akap e. Kalah le kadon ji vang a chu ana hetkhah lou dan ana hi e. Akoma kache a ngaidam kathum a chun athah beh chun akap kit e. Kei themmo ahi e, kana masei lou chu tukal vang nabol kit le ikikhen ding ahi jing e. Kan lungset lou jeh hilouvin nadon jeh a ikikhen ding ahi tin eigih tai. Apa ju don mi ana hi jeh a aneo a pat anu thohna ho le a inchen u kisuh louna ho jeh a ju don mi kiti chu mo dia ana deimo dan ahi. Lha 7 kakilungset jou lhon a chun kakicheng lhon tan hinla, Ria hetlouva ago a kaloi ho toh kadonkhom ji chu kanga tahtah thei deh poi. Leiset chunga akisel thei umlou kiti banga chun khatvei chu eihin hedoh tan ama le ama akithat kigoleu jing e. Aumchan chu val kasah behseh jeh chun vohlo ding kago in hinla, aneo lai hinkho thusim kageldoh sah kha ding jeh chun kakitim hamham e. Hichun aneh tui don kisuhmo leuva chun akigel jingjing in jan kison aimu thei ji poi. Hitichun ken jong kanga tan, chapa melhoi tah khat jong kanei lhon toh lhon a chun insunga kipana achamkim lheh jing e. Hinla, lha masa chun malai kaloi ho khat kanatohna a tong dingin ahungin, masang hinkho kahinkho man lhon banga chun kamang pan kit lhon tai. Ju kadondoh kit tan hinla, chingthei tah a aphat kavettoh a kadon ji jeh chun Ria in eihedoh poi. Ria toh kachapa apute in a ni nga lang um dia achedoh lhon chu chance phatah mu banga chun nidang a sanga nasa jo a chun kadon ji tai. Hinla achedoh lhon ni thum ni janlhah a chun Ria in phone ahin bol in, sun a pat kan call le ahithei pon, railway station a kaum lhon e, eihung pui lhon in tin ahin sei e. Kaloipa toh kadonkhom pet tah ahin, ni nga um dinga kasol a, matah a ahung kile chu kada lheh jing e, ajeh chu kaju don ahetdoh tei ding ahitai. Ju namlouna dingin lou ajat jat kanei in chuin Ria le naosen pui dinga chun kache tai. Ria in ju nam la aja pon hinla kagari tol dan chu alungdong lheh jing e. Atijat man a chun seat belt chu akikai ga in ol ol a tol dinga chun eisei e. Kaju don ding la atahsan pon hinla kagari tol dan a kon akham mong mong kahi ding aging mo kit in sei ding pen helouva chun lungdong tah chun eimo vet den jing e. Kalungthim a Ria chunga kakiphat lam toh eihetdoh ding katijat toh kakham toh ahile kanunga truck hung chu side kapeh jouva lhaidoh hitam tia lamlai langa kanailut le truck chun eikhel got pan bep ana hi nalai in, anungla a kon ka car nunglang ahin tah kha a chun lamlhang lang senan kakinei jing uve. Tun Ria le naosen ani ne lhon in kho helouvin hospital a aum lhon in, athi dia phatah kei chu kisukha lou tobangin kasohcha kit e. Athusim asei chai a chun amitlhi akiti in thipbeh chan akipatdoh in agari neo a chun alhaidoh kit tai. Nini jouvin newspaper a Man commits suicide kiti khat kamu in alim chu kavet le kahepai jing e. A suicide note na chun thimo akichan dan le ama le ama akingaidam joulou dan thu ho ajih in, ngaidam hoi kahipoi tin achai e. Ajinu le achapa ani tah lhon a athi lhon phat na ama jong ama le aman ahinkho akilah mai jing dan ahitai. Thusim chu hichen ahin akichai in, angai jousen iphatchompi cheh diu katahsan in ahi.